Lisa, Ray a Doja Cat. Born Again, gathon ni Catherine Hopkins a Cariad Pyr cyn hynny. Da chi'n gwrando ar Capital gorsaf gerddoriaeth siartia ora Gogledd Cymru. Owain Llŷr yn cadw cwmpeini chi am 8 munud ar hugian bach arall. A wedyn fydd hi'n goodbye. A good night Irene. Fel dwi wedi sôn drwy gydol y sioe heddiw yma, dwi yn hynod o ddiolchgar am yr holl negeseuon dwi wedi dderbyn. Dwi hefyd yn ddiolchgar iawn am eich cwmpeini chi drost y blynyddoedd. 20 mlynedd i gyd, mae wedi bod yn rhan holl bwysig o mywyd i. A fel o'n i'n dweud, mae yna gyfnodau drwg a da di bod. Chi di bod yna tra dwi wedi prodi ddwywaith. Tra mae'r plant wedi dod i mewn i'n bywydau ni. Ac bod yn anffodus nes I golli mam a dad yn ystod y siwrna yma ac bobl eraill oedd yn agos iawn I fi yn y mywyd I ac oedd y radio just yn cadw fi'n brysur. Felly, os fysa dad a mam yn gwrando rwan, so ni just yn licio dweud diolch iddyn nhw am goelio yn y fi a gadael fi ddilyn ym mreddwydion. A hefyd I nain ac Ynca Gerallt nath helpu fi ar y siwrna roi pres yn ymhocad I pan o'n i'n sgint a gadael mi fyw efo nhw. Mae yna griw anhygoel wedi gweithio yma dros y blynyddoedd. Nid yn unig yn studios ni yn Wrecsam ond hefyd yn Parc Menai. Criw anhygoel gorsaf fach yn Parc Menai o'r enw Champion 103. Wedyn nathon ni newid I Heart wrth gwrs a wedyn Capital Cymru. A dwi just yn falch iawn o gael bod wedi bod yn rhan o'r siwrna yna. A nath yr orsaf yna, gorsaf fach iawn, ond nath I wneud gymaint o argraff a mae wedi bod yn rhan o fywydau gymaint o'n ni. Dim just fi, ond chi hefyd. Felly diolch o galon i'r holl griw yna I pawb sydd yn gweithio tu ôl y llenni yma yn yr holl orsafoedd dros y blynyddoedd. Diolch I criw Capital Cymru hefyd yn fwy diweddar. I Cerian, I Lois, I Alistair, I Daf, I Kev, I Thomas yn ystafell newyddion, I Mair Thomas hefyd fel yn gweithio ar y newyddion, I Sean Pritchard. A hefyd, dwi eisiau dweud diolch yn fawr i'n heulu fi. I Ffion yng Ngwraig Anwyl am ynghefnogi fi. Am adael I fi ddod i'r gwaith, felly roed penwythnosau I fyny I fi gael dod i'n ngwaith I wneud be dwi'n garu a be dwi wedi garu wneud am 20 mlynedd. Diolch i'n hogia fi hefyd, I Morgan, I Elis ac I Hew. Ac hefyd, yn bwysicach ella, wel, dwi'm yn gwybod os ddyla fi ddeud yna, ond yn bwysig iawn I chi y gwrandawyr am adael I mi ddod I gadw cwmpeini chi, am adael I fi mewn i'ch cartrefi chi, heb gael rhyw fath o restraining order. Da chi wedi bod yna yn y mywyd I drwy y drwg a'r da, a mi fyddai'n cofio yr atgofion yma am byth efo gwen mawr ar yng ngwyneb. Diolch o galon I chi.